Paidi Jini subra Jisu Kristo ni bufa Kaito na seng hambai relayana Tam ni henba Kristo tui tansang mabising tui Jukna hani tong kurui bebab no rewui Jini kaham kelaika Kaito ni beskango Seng Kwthar Majra Kwrwi Ungna tui ke Seng sars namza gya singino Kaitor jengno bini borok kelaina chongka Kristo ni thai ni zarei Seng Kwthar Majra Kwrwi Fiok zakha Tam ni henba Jini sumsok rok nakar zakha Paidi Jeng sini subra Jisu Kristo na seng hambai relayana Bono lob layana Jeng kaito no puito kelaini ro Paidi Jeng salbrum no sini afana seng hambai relayana Jeng salbrum no bono lob layana Hallelujah